hliðtengingu þeir sem að nota þessa aðferð hérna að R1 þetta er bara fína aðferði með bara með 2 R1 sinnum R2 deilt með R1 plus R2 þetta er flott og þeir gerði þetta svona og sláði vélinn ykkar en þeir gleymið að setja þetta í sviga þeir að setja þetta í sviga báða þættina upp á strikið sviga og undir strikið sviga og margir voru með vitlaust svar sem að var svari sem kom út eins og þeir gerði þetta á þess að setja í sviga þannig að ég vil bara nikki á þessu við ykkur að setja þetta í sviga efni sem bætist við núna í líkilmatinu með það sem að var í meðanakonuninni eru bara regulatorarnir ég ætla bara aðeins að fara hratti við þá við fórum yfir á líka síðast regulator er þið þurfum að kunna tvo regulatora 78 seríuna 78 serían og svo switching mode power supply þetta eru þriggja pinna kubbar eða rásir bara eins og transistor svona smávegis og svona kæljaplata með gati og þrír pinnar hérna þetta eru alveg eins hlutir gamli hérna og nýi hér gamli er þannig að hann er fór eins og transistor sem að leiðir mismikið í gegnum sig hann er bara svona transistor hérna svona og eitthvað senidíóða hérna og eitthvað regulator búin til hérna eitthvað basin og gefur út sem bara 12 þinn út svona þetta er bara 78 serían þannig að transistorin er eins og breytir eftir viðnám þannig að hann hitnar hann fettir yfir þessu dæminu hér ég með dæmi 28 volt inn þetta er inn hérna og inn hér sama spenna hérna inn út 12 volt hér er pera, tekur 0,2 amper gegnum sig og hérna byggur um að rekna aflið sem tapast í regulatornum og aflið sem tapast í perunni og þá bara 28 volt inn, 12 volt út, þá bregði þetta frákvortöðru og fá út 16 volt sem falla hérna með regulatorinn það er sami ströymur hér niður og hér út hérna eru 0,2 ampi líka og hérna inn eru 0,2 ampi líka þannig að því margvallir sem er ströymin í gegnum hann þurfi spennin yfir hann svona 0,2 volt 3,2 volt falla hér yfir peruna falla 12 volt sinnum ströymurinn 2,4 volt þannig að þessi rásir er að eyða meira rafmagni í að keyra regulatorinn heldur en notandan þeir tapi meira hérna heldur en í perunni og menn sá að þetta var ekki sniðugt að vera með svona regulatora sem eyða svona miklu rafmagni og einhvernig snillingnum datt í huga búið til nýja tegund rofa sem er hér sem að lokast og opnast á gríðalegur hraða og segjum, tökum bara dæmi þetta er búin að taka út hérna þetta er komið hérna með hlittinguna svona það er að segja ég erum með svona rofa hérna þannig að rofa hér ef að hann var í hérna og ef að spenna hér segjum hann sé 12,1 volt þá opnar hann og ef að spennan er 11,9 volt þá lokar hann það hefur leið og spennan hérna verið aðeins og há þá kemur það feedback hérna niður eða afturvirkni og segir ykkur að opna og svo er spennan hérna aðeins og lág kemur feedback hérna niður og segir ykkur að loka þannig að þetta er kallað bara frá generator, stöndgenerator signal generator og hann getur verið kannski mörg 100.000 sinnum á sekundu eða ég byrði milljón sem í megariðum það er bara milljón og hann bara opnar og lokar þannig að hér eru alltaf 12 volt og hérna sjáu þið ef henni er lokaður þá er engin spenna yfir hann U er jafnt og 0 og þegar henni er opinn þá er engin straumur í gegnum hann I er jafnt og 0 þannig að vöttin þá spennan henni yfir 16 volt hérna þið ætla að finna vöttin yfir regulatorinn vött hérna yfir regulator 16 volt sinnum straumurinn að hann er 0 eða þá að spennan verið 0 það er alltaf annar hvor þáttur er 0 þannig að vött sem falla yfir hann eru 0 hérna falla 3,2 vött yfir hann en engin vött hér af því hann er annarkvort lokaður eða opinn, hann er aldrei eins og viðnám hann er bara lokaður eða opinn meðan þessi er eins og viðnám þannig að þegar ég spyr ykkur um muninn eða af hverju
Þetta heitir Switching Mode Power Supply, SMPS. Ég mun spyrja prófinu, hver munurinn á 78 eða SMPS? Og af hverju þessi hérna hagkvæmari? Og þá vil ég fá svarið að annarkort hérna engin straumur í gegnum hann eða engin spennan af vötin sem hann er, hitin sem myndast í honum er eiginlega engin. Það ekkert tap í honum. Hér bara tap í peran, hún sama, tökum hann fjóða vötin eins og hér. Það var vött. En það tapast engin vött í þessum rekrótur. Þannig að þetta vildi ég bara leggja áslá fyrir þetta próf. Það að segja, hlittekking, notið svegan og í regulatorum, þá þurfum við að vita muninn á 78 seríunni og þessari. Það til sér sem heitir 79, 78 serían, einhverja tölur hérna, er fyrir plus og 79 serían, einhverja tölur hér, þetta hér spennan hérna, er fyrir mínus. 78 gjörður pluss, 79 gjörður mínus, þú þurfum bara að vita þetta. Af því að þessar seríur eru algengar, þar eru, þessi reikantúrar eru notaðir í fullt af konum tækjum og stundum eru þið notaðir í dag, af því að það minni noise í þeim. Hér kemur þetta á noise, þú þurfum að þétta hérna, en þetta getur því hétt án þétta, af því að það kemur ekki noise. Þannig að þetta var það sem ég ætlaði að reyna að koma fram með, svona, já, að bæta við efnið síðasta.